Mak. Ko makan atau lapa? Baa ko banyak bana porsi tu. Iko patah salero lah, lamo ndak ado makan malek. Tu makan kini. Oh. Sasakali makan maleknyo. Ndak patah salero, ko malapehan salero namonyo mah. Caliak lah jariang ko ambiak ah. Badanannyo duo balincek. Banyak eh. Taruangnyo ko ha. Taruang 20 ah. Anam. Karupuak? Anam, anam sabalah-sabalah jadi banyak. Karupuak ciek, duo, tigo, limo. Nasi limo sendok. Limo atau anam sendok? Malu ah, pingilan wak ado nyo. Lai, bara? Lai. Wak tulis tadi namo e mah di pingilan tu. Sia namo e? Julius Apandi. Ndak Julius Apandi tu namo kakak wak tu. Repan namo, Repan. Oh, awak tulis tadi mah. Alah. Awak tulis di amplop tu. 2.000 matuih. Ndak. Repan ko balakang, 2,5. 2,5. Banyak tu mah tu. Setengah banyak kan. Buliah makan banyak. Boleh, boleh, boleh. Yalah, makanlah kau, yalah. Kalau ndak bautak.